Faslun, halafa la yuskunuha, ai hadhihid dara, au la yuqimu fiha wa huwa fiha, fal yakhruj fil hali liyatakhallasa minal halfi wa la yahnatsu. Walau kharaja wa taraka fiha ahlahu wa mata'ah, fa in makatha bila udhrin hanatsa, wa in ba'atsa mata'ahu wa ahlahu, kama law lam yab'athhuma, li anna halfahu ala sukna nafsihi. Wa in makatha li udhrin ka an ughliqa alaihil babu au muni'a minal khuruji au khafa ala nafsihi au malihi law kharaja lam yahnats. Ini satu pasal pada menyatakan tata cara melepaskan diri setelah bersumpah dari kena sumpah. Apabila bersumpah ianya seseorang tidak akan mendiami ia akan ini rumah, ataupun tidak menetap diri dalamnya rumah, padahal dianya seseorang sedang dalamnya rumah, niscaya maka hendak keluar ia saat itu. Jadi ureuëng lam rumoh geumeusumpah han geuduek, han geupiôh lam rumoh, sedangkan gobnyan dalam. Nyan untuk bék keunong sumpah, segera harus keluar. Li yatakhallasa, supaya terbebas ia dari sumpah dan tidak terkena sumpah. Walaupun keluar ia dan meninggalkan dalamnya rumah akan isteri, anak, biasa ahli na cit geukheun keu peurumoh mantong. Na cit ahli roh aneuëk-aneuëk. Nyang penting gobnyan beugeuteubiet. Tinggai aneuëk, tinggai peurumoh, tinggai barang, tidak jadi masalah. Terbebas daripada sumpah. Maka jika menetap ia dan tidak uzur, niscaya terkena ia. Lheueh abéh kalimat meusumpah, mantong nyoe basa Aceh mantong geuphop, geuphop, geuduek inan hana geubeudôh laju geuteubiet, nyan keunong. Walaupun mengirim ia akan barangnya dan ahlinya, gobnyan hana geubeudôh laju geuteubiet, geuyue peuteubiet peurumoh, aneuëk, barang bak gob. Keunong. Kama lau yab'atsuma, lam yab'atsuma, sama keunong seperti barang jikalau tidak mengirim ia akan keduanya barang dan ahli. Nyang penting gobnyan mantong di dalam rumoh. Geuyue teubiet aneuëk, peurumoh dan peuteubiet barang-barang keunong. Gobnyan hana geuteubiet, aneuëk, peurumoh hana teubiet, barang mantong lam rumoh keunong cit. Jadi saboh surah nyang hana keunong, langsung droe geuh geuteubiet walaupun tinggai barang aneuk dan peurumoh. Nyan nyang hana. Dua boh surah teuk keunong hana teubiet meusidroe, mandum keuluwarga mantong lam rumoh, barang lam rumoh. Saboh surah teuk peuteubiet barang dan keuluwarga, gobnyan lam rumoh. Dua boh surah, lhée boh surah mandum, dua boh surah keunong, saboh hana. Tapi bak piôh hana teubiet bunoe, hana udhur. Nyan udhur ka lheueh geupeugah-peugah di likot dan ukeue teuk, bék tasurah ilée na cuntoh udhur nyang hana mungken geuteubiet, nyan meunyoe na udhur hana keunong cit. Pakon dua boh surah keunong, saboh hana keunong? Karena meusumpahnya seseorang ateueh mendiami oleh dirinya, nyang geumeusumpah keudroe geuh, meunyoe gobnyan geuduek meunetap diri lam rumoh, hana geukaron aneuk, peurumoh dan barang. Nyang keujeuet meunyoe gobnyan mantong lam rumoh, aneuk, peurumoh, barang ka u luwa, teutab keunong. Meunan cit mandum mantong lam rumoh, teutab keunong. Nyang hana keunong cuma saboh surah. Gobnyan mantong teubiet walaupun aneuk, peurumoh, barang mantong lam rumoh. Nyan pat ka meurumpok nyang jeuet keu udhur. Dan jika menetap ia karena udhur seperti dikunci orang atasnya akan pintu, atau dilarang daripada keluar, ataupun takut atas dirinya atau hartanya, jikalau keluar ia, niscaya hana keunong sumpah. Cuntoh udhur nyang jeuet hana teubiet, pertama, irok pintoe rot luwa, hana neukunci. Nyan adak hana geuteubiet karena hana mungken teubiet, hana keunong sumpah. Ataupun na satpam, pintoe hana ikunci, teuma hana ibi teubiet. Imam bak jaroe meunyoe teubiet, itulak u dalam lom. Ataupun pintoe teuhah, ureuëng tham hana, na rasa teumakot meunyoe geuteubiet. Gobnyan na geumutang bak gob, ka iseutôt-seutôt. Gobnyan na geuzalém gob, ka iseutôt-seutôt. Nyan takut ala nafsihi, ipoh, ataupun jikoh anggota, atau takut atas hartanya, na péng sajan, na barang-barang perhiasan sajan, cok igob. Nyan hana keunong cit. Jadi lhée boh udhur nyang geutuléh inoe, dikunci pintoe, itham, adakala gobnyan rasa takot keudroe dan harta meunyoe geuteubiet hana aman. Dan jika berbimbang ia seseorang dengan sebab untuk keluar, seperti mengumpulkan barang dan mengeluarkan istri atau anak, dan memakai pakaian yang kesemuanya untuk keluar, niscaya tidak terkena ia seseorang dengan sebab menetapnya. Lheueh geumeusumpah nyang seharusnya meunyoe atra phon tabaca bunoe kan yakhruju fil hal, yakhruj fil hal, segera keluar. Jinoe hana geuteubiet mantong dalam, tapi ka geusiap-siap untuk teubiet. Nyang geutuléh hinoe peusaho barang. Karena biasa bajée meusiseue geupeusaho culok lam kofor atau tas nyang ka jeuet keu udhur. Geupeuteubiet keuluwarga dan aneuk. Barang mantong dalam, geugisa lom teuk jak cok dan geusôk bajée. Karena bunoe kon hana pakaian, adakala na pakaian nyang hana layak untuk geupakée di luwa, lagée bajée kawöh oblong, Tanyoe teungku, bajée kawöh blong di rumoh nyan biasa untuk tateubiet, payah trok bajée laén nyang cocok dengan kharisma maséng-maséng. Nyan hana teubiet, mantong piôh hana keunong. Di dalam geutamah walaupun lama. Karena ureuëng sôk bajée kan macam model, na nyang kréh-kroh keureupah-keureupah ju siat ka lheueh. Na nyang lheueh geusôk bak peukab aneuk. Nyan na ureuëng inong ladôm payah tapeurunoe igeusok bajée. Lheueh igeusok jipeukab aneuk abéh mandum. Lheueh nyan barô ilipat. Nyan pane tarekat, nyan tarekat hana beutôi. Peukab aneuk na bék kusot watée talipat. Hana payah na aneuk-aneuk sapai nyoe peukab. Óh taneuk sôk meutaplôh teuk sineuk-neuk. Nyan meunyoe bajée mantong barô kan mantong peurawan lubang nyoe. Hék tasungkét-sungkét hai teubiet. Nyan sigoe neuteumeung nyoe lagée nyan ibu-ibu nyan payah peurunoe mai. Meukarat ka taneuk jak dan taplôh aneuk bajée. Lheueh taplôh, tasôk, tapeukab lom. Trok bak keunan nyang geutinjau huköm lé agama geutanyoe. Jeuet treb. Tapi na lom istidrak. Bunoe mengumpulkan barang kan jeuet keu uzur. Meunyoe na ureuëng laén soe peusapat, nyan payah plueng aju. Na ajudan miseue jih, na ngon geuh. Nyan gobnyan han jeuet jak peusapat barang, yue bak ngon. Gobnyan musti u luwa aju, nak bék keunong sumpah. Tapi mayya'taminuhu, ureuëng laén nyang bisa dipercaya. Nyan teuk, peusapat barang bak ngon ka gadôh péng 50. Kira keu ongkoh, ongkoh cah na geujok. Tacok aju. Lheueh nyan walau bi ujratin, nyan lom. Walaupun payah bi ongkos, na ngon jitem peusapat barang ilakée péng. Meunyoe ék tabi, na kayét qadara, qadara alaiha, ongkos nyang layak sanggup dibayar, payah plueng cit. Nyan lôn peuingat laju ata ka teuingat. Seumayang kan wajéb dong meunyoe bagi nyang kuasa, teumasok kuasa dong na soe mat. Ureuëng mat dua, tatawok hana lakée péng, adakala lakée péng, hanjeuet duek. Nyan beukayém neupeugah di pengajian lam gampông. Karena nyang na geuteupeue lé ureuëng awam, ha ék dong jeuet duek. Peurincian jih hana habéh muphom. Ék dong nyang ha ék rukuk lagée biasa, nyan hanjeuet duek, phon kon laju. Dong ilée. Watée rukuk, duek barô rukuk bacut. Nyoe rukuk lagée biasa, hai theun lé keu ieng. Ka teurjepit saraf. Kayak operasi kan, operasi kan hanjeuet rukuk sujud. Nyan rukuk sujud mantong nyang jeuet deungon duek. Ha, ék meubacut isyarah. Isyarah nyan na ngon badan, na ngon lumpuek mata lé. Meunan isyarah. Nyan tata tertib nyan jareueng ureuëng muphom. Bék an ureuëng awam geutanyoe beuet kadang-kadang kureueng teuliti, kureueng surah watée tabeuet ka keuh hana muphom. Le that kalon ureuëng geujak ék. U keudè ngon tapa geujak, jak jép kupi. Tapi seumayang ka geuduek. Phon kon laju geuduek. Nyan karena hana muphom. Jadi dalam pengajian majelis taklim nyang lagée nyan neupeugah dan payah ulang-ulang peugah, "Idza takarrara qarra." Bék sigoe, sigoe hana gét meugeudeungoe pih kadang-kadang. Nyan keuh ata droe geuh, geutanyoe hana tabicara keu geumé. Nyang peunteng, meunyoe ék geudong hanjeuet duek phon kon payah dong. Watée rukuk, sujud nyan nyang han ék, nyan barô geuduek, geurukuk teuk sira duek kon hana brat. Nyan bak beuna ureuëng mat Ha, ék geudong, meunyoe na ureuëng mat dua boh surah inan. Tabarok, hana ilakée péng aneuëk kadang-kadang. Lheueh nyan, na ureuëng laén ilakée péng. Meunyoe ék bayeue nyang lagée hinoe kait, in qadara, ongkos sanggup dia bayar, hanjeuet duek payah dong. Peulom inoe meunyoe lam meuseujid ideh, meuseujid tanyoe hana disiapkan kursi. Hana? Hana kan? Meunyoe i Makkah, Madinah, ka dipersiapkan, mangat tinggai cok mantong. Ilôn karena meunyoe lôn duek lagée nyan nyan, hanjeuet treb. Lôn cok cit kursi di Makkah, Madinah untuk duek preh ikamat. Seumayang teutap lagée biasa, karena ék mantong. Nyang han ék duek preh kamat. Kadang-kadang trok siteungoh jeuem, ya, cok kursi untuk duek nyan mantong, watée seumayang, peuseue laén. Ka lima dzukira tidak terkena dengan piuhnya bagi barang yang telah disebutkan, yaitu berbimbang dengan asbab khuruj. Mantong lam meuseujid, tapi geupeusaho barang, geupeuteubiet aneuëk dan peurumoh, geusôk bajée, hana keunong. Kama lau ada lahu ba'dal khuruj fil hali, sama hukum jikalau kembali ia seseorang bagi peusaho barang sesudah keluar begitu selesai bersumpah. Fil hali, fil hali nyan maksud begitu selesai bersumpah geuteubiet. Na barang, na aneuëk peurumoh dalam geutamong lom, geujak peubeureh barang, geujak cok aneuëk dan peurumoh untuk peuteubiet, nyan hana. Hana keunong cit. Nyoe surah teubiet laju ilée phon dudoe tamong lom. Nyan meunyoe takias, berarti nyan makis alaih. Nyang makis, nyang gohlom na huköm, lheueh geumeusumpah, hana geuteubiet ilée, geupeusaho barang, geupeuteubiet aneuëk dan peurumoh. Ya, saban huköm. Teubiet laju tamong lom untuk peusaho barang, adakala hana teubiet, tapi peusaho barang ilée cit. Saban huköm, hana keunong. Nyoe balek masalah bunoe meusumpah han piôh, han duek dalam rumoh. Cara bék keunong sumpah ka lheueh tanyoe dilikot. Dan jikalau bersumpah ia seseorang tidak mendiami, la yusakinuhu, tidak mendiami bersamanya seseorang yang lain dalam ini rumah. Nyoe kon sidroe geuh, ka na ngon. Yusakinuhu nyan dari sakana. Meunyoe ureuëng beuet matan bina bab musyarakah. Hanjeuet sidroe. Meunyoe sidroe sakana. Yusakinu. Sakana yusakinu. Nyoe sakana yusakinu. Na alih. Dua droe ureuëng, sidroe geumeusumpah, "Demi Allah, lôn han lôn duek lam rumoh nyoe beusama ngon jih." Ha, na dua. Nyang kiban cara bék keunong. Dan jikalau bersumpah ia seseorang tidak musakanah, mendiami, jeuet nyan la yusakinuhu, tidak mendiami bersama akan seseorang dalam ini rumah. Nyan han tu'oh lé lôn, teuseurah bak droeneuh. Nyang penting beuna dua droe ureuëng, meunyoe bahasa Aceh han geuduek sajan-sajan dua, han geuduek bersama dua geuh lam saboh rumoh. Maka keluarlah salah satu daripada keduanya ketika itu. Lheueh meusumpah sidroe iplueng laju luwa. Lam yahnas. Sidroe mantong teubiet, Hana keunong lé, karena nyang geumeusumpah bunoe kan musakanah, mendiami bersama-sama dalam satu rumah. Ngon iteubiet sidroe hana lé mendiami bersama-sama. Dan demikian jikalau dibikin ia seseorang di antara keduanya akan bintéh. Hana geuteubiet meusidroe mantong lam rumoh nyan bandua geupeugah bintéh laju. Nyan teuk jadi pertanyaan. Nyan lagée nyan na kira bintéh. Peue nyang namanya bintéh, beuna labang, beutapéh bak tamé, walaupun triplek. Nyang kembali kepada ahli bahasa. Meunyoe nyoe nan laén nyang jitakheun bintéh, tabeng. Jadi, meunyoe namanya bintéh, lagée biasa ju. Sikureueng-kureueng adak hana apapun triplek. Na labang, tapéh ju tamtong, ka padub dua, ka terpisah dua droe ureuëng deungon bintéh, walaupun bintéh geupeugét dudoe. Hana keunong cit. Tapi na kayét lom lagoe, wa likulli janib madkhal. Masing posisi ada pintu. Bék lagée tong laju. Beuna rot tamong. Jadi peugét bintéh nak meupisah di antara dua droe ureuëng dan masing-masing dua droe ureuëng nyan na pintu rot likot untuk keluar masuk. Nyang kayét nyan, nyoe hana lagée nyan, hanjeuet. Takurong lam tong laju. Tacok tong takurong sidroe. Nyan hana kheun bintéh. Meukurong. La yahnasu fil asahi. Teubiet, meunyoe teubiet salah sidroe laju, hana keunong, nyan hana khilaf. Tapi meunyoe peugét bintéh dan na kayét, na pintu untuk masing-masing, menurut pendapat muktamad, hana keunong sumpah. Pakon? Karena berbimbang seseorang dengan menghilangkan kata-kata musakanah. Péh bintéh, péh bintéh nyan nak bék terjadi musakanah bersama-sama ataupun mendiami satu rumah bersama-sama. Lagée likot bunoe keunan cit berbimbang peutaho barang kan mantong teutap. Nyoe seulama gohlom lheueh bintéh kan mantong musakanah, kedua-duanya dalam satu rumah. Ka tamong dalam asbab nak bék lé terjadi musakanah, geupeumeu'ah. Menurut pendapat asah. Wasani, mukabil asah meunyoe péh bintéh dan péh bintéh yahnasu, terkena sumpah lihusuliha ila tamamil bina min ghairi darurah. Karena hasil musakanah mantong geukheun jih meusapat dua dalam saboh rumoh sehingga selesai peugét bintéh daripada hana darurah. Seulama gohlom lheueh mantong ikira musakanah, nyan pandangan mukabil asah, keunong sumpah. Dan dalam Raudhah ka Asliha geunisbah sahihnya sani kepada jumhur dan geunisbah tarjih pertama kepada Baghawi. Meunyoe hinoe nyang muktamad asah, pendapat pertama, hana keunong lé deungon péh bintéh. Pendapat nyang keudua keunong. Meunyoe hinoe kan kuat, han keunong, laéh keunong. Meunyoe tabaca dalam kitab Raudhah ka Asliha, pendapat nyang keudua nyoe jumhur nyang peugah kuat. Jadi, nyoe na gamét, meugamét haba pakon meulaén Nawawi dalam Matan Minhaj deungon kitab nyang laén. Hinoe nyang muktamad han keunong. Dalam kitab nyang laén, pendapat sani geutashih oleh jumhur. Jumhur kan ramé Meunyoe basa awak inoe mayoritas. Mayoritas ulama nyang peugah keunong karena meulaloe ngon péh bintéh. Dan tarjih nyang pertama asah han keunong ilal bawi, sidroe ureuëng. Nyan kiban tapeugah roh. Nan teupeu peue nyang keuneuk peugah. Tanyoe tabaca kali saja. Nan teupeu peue nyang keuneuk peugah. Keuneuk peugah matan Minhaj kureueng bèrèh inoe. Pakon pendapat qil nyang peugah keunong sumpah jumhur, taseh dalam kitab Raudhah ka asliha. Mayoritas ulama, ramé ulama nyang peugah lagèe Tsani. Seharusnya Tsani nyang kuat. Nyan nyang keuneuk peugah. Ilôn ka lheueh peugah, ka lheueh lôn. Ilôn na muphom, nyan na muphom, alhamdulillah. Hana muphom, hana ulang lé. Seharusnya ka lheueh. Na pernah beuet ka jadi nyoe hidayah. Nyoe gohlom lôn ulang lom. Meunyoe kana salah teungku, jameun hana geupeugah, geubaca ju mantong. Hanjeuet. Nyan tulisan nyan na kode jih. Peue kode nyan keuh secara tidak langsung geuprotes Imam Nawawi. Bahkan laén, sedangkan dalam Raudhah kuat, didukung oleh mayoritas ulama. Nyang beuhati-hati beuet Mahli. Nyoe beuet boh makna mantong hana surah keunan. Hai, nyang keu lagèe nyan laju. Keumudian biasa tanyoe teungku watèe tasong beuet hana muphom droe teuh. Nyoe na ureuëng tanyong nyan peue keuneuk peugah. Hai, nyang keu lagèe nyan laju. Hai, ditanyong lé. Bu mirah bu muka bacut kan. Ilôn han trok até lôn thom. Karena muphom, nyan hana muphom saban gob cit. Tapeulingkeue aju, takheun, tabatuk sinan dua ge, takheun ukeue ka. Masuk tanyong lé. Nyan, meunyoe istilah kamoe jameun, cop lhong. Cukéh bak lhong Nawawi, pakon meulaén. Raudhah ka asliha kan ata droe cit. Geupeugah hideh, nyang peundapat laén hinoe hideh jumhur nyang tasheh. Sedangkan peundapat pertama nyang hinoe kuat cuma Baghawi. Ureuëng mantong tapupok bak ilée dali seubeuna jih, nyan salah cit, nyoe surah keukhém mantong. Ureuëng mantong tapupok ramé ngon sidroe soe talo. Talo sidroe kan? Tapi peundapat kon ureuëng geukalon. Madrak geukheun dalil. Nyoe ka lheueh geukalon lé soe nyoe? Jalaluddin Al-Mahalli. Tanyoe baca mantong. Nyang penting lagée nyan ibarat nyan na protes keu matan. Pakon asah geupeukuat seharusnya sani. Nyan jawaban jih payah bak Imam Nawawi. Nyan siat nyoe ka na jawaban. Nyan tupat. Kon ureuëng nyang kalon, adak sidroe Baghawi, tapi dali nyang geunyan keumukakan kiban meuapui-apui kadang, ya. Jadi kon karena banyak dan sedikitnya, kon jumhur dengan sidroe geupupok dalil. Maka kitab nyoe ilôn han tu'oh sejarah, soe teupeu soe awai Minhaj dengan Raudhah ka asliha. Teukeudi nyoe, teukeudi karena hana pasti, awai Raudhah ka asliha, dudoe Minhaj nyang kuat keu peugangan geutanyoe kitab nyang terakhir. Bahkan penelitian sudah sempurna. Lagée geutanyoe keu Marang. Na nyang ka biasa keu Marang nyoe? Hana, baca-baca tagoe mantong. Untuk selesai karangan pertama asai kaseb teken laju. Enteuk kan ka na ureuëng protes. Ha, nyang lagée nyoe ka na ureuëng protes. Karangan kedua tabalek. Bék karena hana satu keputusan meuthon-thon tapreh, jan lheueh keu Marang lagée nyan. Awak tuléh tesis kan lagée nyan cit. Maka biasa jih na pendamping kan. Pendamping, tukang peubeutôi sigohlom disidangkan. Nyan beutôi keunan surah nyan. Maha, ditanyong meunyoe na murit nyang carông, hana muphom lôn, kupeue jak tuléh-tuléh nyan lôn. Kan ka na keuputusan bunoe dalam matan Minhaj. Hai, tuléh na teupeue tanyoe kan. Keumudian tajaweueb juga. Mana geutuléh hana teupeue. Kon nyan. Kode protes kepada Minhaj. Pakon lam Minhaj nyang muktamad lagée nyan bak iduek asah bunoe, sedangkan lam Raudhah ka asliha bak kil iduek muktamad. Dali geutarjih, geutashih lé jumhur, sedangkan pendapat pertama hanya Baghawi. Nyang keuh ketinggalan Nawawi keunan rot, maka geuceukat lé Jalal. Seharusnya geuistidrak lé Nawawi tashih Muharrar. Nyoe ka geuikuti, termasuk nyan protes dengan geumé ibarat Raudhah ka asliha. Seharusnya meunyoe lagée janji pakai qultu kan, nyoe istidrak tashih hana geuikuti, sedangkan dalam Raudhah ka asliha laén geutarjih nyang pertama lé Baghawi, geutashih nyang kedua oleh jumhur. Dan jikalau bersumpah ia seseorang tidak akan masuk ia akan rumah, padahal dianya seseorang dalamnya rumah, ataupun tidak akan keluar ia, padahal dianya seseorang di luar, maka tidak terkena ia seseorang dengan ini yang telah disebutkan. Ureuëng i luwa, ureuëng i dalam, dalam rumoh geumeusumpah han geutamong. Hana keunong. Nyang tamong kan harus dari luwa masuk u dalam. Nyoe ka u dalam. Geumeusumpah han geutamong, hana keunong. Ataupun gobnyan di luwa geumeusumpah han geuteubiet, han keunong cit. Nyan meunyoe tanyoe pike keunong kan? Hai paki han keunong, geumeusumpah han geutamong, ka u dalam hari. Keumeunan tapeuplueng laju nyan. Makna tamong hana teupeue dia. Cit ka i dalam pun han keunong. Sidroe ureuëng i luwa geumeusumpah, peue? Han geuteubiet. Han, cit ka i luwa pun han geuteubiet. Kon meunan. Geukalon makna tamong, makna teubiet. Meunyoe tamong dari luwa masuk u dalam. Meunyoe ka awai dalam, dudoe geumeusumpah han geutamong, hana kheun gobnyan ureuëng tamong, ureuëng dalam. Nah, nyan mantong tamong ngon i dalam. Geumeusumpah han geutamong, tapi gobnyan lam rumoh, na geukheun tamong hana, peue cit kheun lam rumoh. Saboh surah teuk i luwa geumeusumpah han geuteubiet. Meunyoe tanyong, keunong, cit ka i luwa, cit ka geuteubiet kheun, oh kon, nyan di luwa kon geuteubiet. Nyang geuteubiet musti dari dalam geuteubiet u luwa. Nyan meuhaloh, meuhaloh bak bahasa. Geutanyoe meunyoe surah lagée bunoe keunong nyan ka tapeuplueng. Hai tapeurayeuk su ju bacut. Cit ka lam rumoh kiban han keunong. Oi seuôt gob jong muphom, nyan lam rumoh kon tamong rumoh. Nyan geumeusumpah han tamong rumoh. Nyan gobnyan lam rumoh kon tamong. Ha, karena makna tamong dari luwa, tamong u dalam. Li'annahu la yusamma dukhulan wala khurujan. Karena lam rumoh hana geukheun tamong, di luwa rumoh hana geukheun teubiet. Jadi harus dari luwa melalui pintoe tamong u dalam, nyan dukhul. Dari dalam teubiet u luwa, nyan geukheun khuruj. Au la yatazawwaju, au la yatatahharu, au la yalbisu, au la yarkabu, au la yaqumu, au la yaq'udu. Fastadama hadhil ahwal allati huwa 'alaiha minat tazawwuj ila akhiriha hanasa. Atau dipeusumpah sidroe ureuëng han meukawen, atau han dimeusuci, atau han dipakée pakaian, atau han digiduek kendaraan, atau han didong, atau han diduek. Maka mengekal ia seseorang akan ini segala hal yang dianya seseorang di ateueh nya hal daripada meukawén hingga akhirnya, niscaya terkena ia. Sidroe ureuëng ka lheueh geumeukawen, geumeusumpah han geumeukawen keunong. Sidroe ureuëng ka lheueh geutueng ie seumayang, adakala manoe, geumeusumpah han geumeusuci, hana geutoh-toh geunteut, geupeukeukal droe dalam keuadaan suci keunong. Meunan cit han geusôk bajée, gobnyan na bajée bak badan, hana geusuet keunong, ataupun han geugiduek kendaraan, gobnyan ateueh kendaraan, hana geutreun, hana geugrob keunong, atau han geudong, sidroe ureuëng teungoh geudong, geumeusumpah han geudong, hana geuduek, teutab bak dong keunong, ataupun geumeusumpah han geuduek, gobnyan teutab lam keuadaan geuduek hana geudong keunong. Hana geupeugah ilat, hana sa mantong. Tabaca lom ukeue, nyoe na qultu. Qultu tahnisuhu bistidamati tazawwud wa tatahhur al-mukhalif lima fi syar'i min adamil hansi ghaltun au dhuhulun. Lôn berkata, nyan di kaum nyang berlawanan ngon geutanyoe jiboh makna kée kheun. Berarti Nawawi sombong. Tajam that bai cok kesimpulan. Makna jiboh keudroe. Itanyoe qultu nyan adak hana taboh makna pih jeuet cit, nyan tanda mulai dua, istidrak tashih ataupun masalah nafisah nyang geutôb deungon wallahu alam. Awaknyan kan kana hana meu lé phon. Gara-gara hana meu pat-pat nyang na mungkin peusalah, salah ju. Mung that Nawawi lam matan Minhaj qultu kée kheun. Ya. Itanyoe hana peureulée boh makna lé qultu nyan, karena nyan tanda dan wallahu alam akhir, tanda awai, tanda akhir terjadinya istidrak tashih ataupun masalah nafisah. Nyoe sang istidrak geuiktireu, berarti ata likot bunoe nyan muharrar. Padub boh surah, meukawen, meusuci, pakai pakaian, kendaraan, han beudôh, han duek, nam. Nam masalah nyan meunurot Rafi'i keunong sumpah. Nyoe geuprotes teuk lé Nawawi, peukeunong sumpah deungon seubab mengekalkan diri dalam meukawen dan meusuci nyang peukeunong sumpah hinoe berlawanan bagi ibarat dalam syarah. Syarah watée geuitlak kabir Rafi'i po. Pane ma fi syarhi daripada hana teukeunong, itu tersalah ataupun lalai. Brat kheun kan? Teuma karena bahasa Arab hana merasa bak geutanyoe kan? Salah aju kheun. Nyan salah nyan. Adakala lalu geuneuk peugah peue laén, menggambang pikiran ho laén, meutuléh teuk peue laén. Bahkan ghaltun atau zuhul karena berkekalan pada keduanya meukawen dan meusuci, hana geukheun meukawen, hana geukheun meusuci. Ka lheueh tameukawen, na geukheun meukawen lom. Ka lheueh tatueng seumayang, na geukheun tueng seumayang. Nyang meukawen kan ijab kabul watée nikah. Nyang meusuci teungoh taplé ie bak anggota wudhu ataupun bak badan. Tanyoe manoe. Nyang keubacut sagai geubeda. Bikhilafiha fi baqil ahwali, dengan bersalahannya istidamah pada ketinggalan ahwal. Oh, dua boh mantong nyang geuprotes. Nyang na geuistidrak dua boh mantong, tazawud dan tatahur. Tinggai lubsu, rukub, qiyam, qu'ud, peuet boh teuk. Nyang geuakui nyan dengan bersalahan istidamah pada ketinggalan ahwal. Dua nyang han geuakui oleh Nawawi, yaitu meukawen dan meusuci. Meunyoe ka lheueh hana kira lé meukawen, hana kira lé meusuci. Meunyoe sôk pakaian, ka lheueh tasôk, nyan kira sôk pakaian. Ék kendaraan, geutanyoe ka ateueh punggong guda, geukira rukub. Geutanyoe teungoh tadong, tameusumpah han tadong, tabeurkeukalan droe lam dong, geukira dong. Meunan cit qu'ud. Maka dinamakan ketinggalan ahwal lubsu dan rukub hingga akhirnya. Ka habéh. Berarti protes Nawawi dengan qultu, wallahu a'lam hana. Ui ho, na ukeue lom. Jadi nyang protes dua boh sagai, tazawud dan tatahur. Istidamah tazawud dan tatahur hana kheun tazawud dan tatahur. Sedangkan peuet macam teuk geuakui keunong. Dan bermula mengekalkan parfum, bukan memakai bau-bauan. Pada pendapat muktamad. Nyoe ka geuteukeudi masalah laén, sidroe ureuëng ka lheueh boh minyeuk wangi. Sumpah teuk, "Demi Allah, lôn han lôn pakai minyeuk wangi." Nyan minyeuk wangi nyang kana bak badan ataupun pakaian geukira kon tatayub. Meunyoe tatayub cok boh, nyoe ka lheueh boh. Mengekalkan minyeuk wangi bak pakaian kon tatayub. Menurut pendapat muktamad, maka tidak terkena dengan istidamah nyang keudeh woe mandum dhamir nyan. Hana terkena dengan istidamah, berarti ka lheueh geuboh bunoe yoh gohlom meusumpah. Orang yang bersumpah tidak memakai bau-bauan. Nyan cocok cit kan, karena memakai bau-bauan kan cok boh. Sedangkan nyoe ka lheueh geuboh awai, geumeusumpah han geuboh, hana geukheun boh, ata kana awai. Dan demikian wata' dan puasa dan seumayang. Kiban teukeudi surah? Ka lheueh. Han trok até, han lôn peugah, takot hana muphom, ladôm bak Saleh bacut, han geupeugah-peugah, hana teuk muphom. Lôn tanyong lé, wata' na neuturi? Meunyoe neupeubuet hana tanyong lé, na neuturi? Karena biasa teuh peubuet, peubuet ju buat rahom ni. Na payah peugah. Bèk neuanggap sepele. Lam kitab Jawa ka meunan tuléh bertemu dua kata, na geupeugah ilop. Hana, kitab Jawa pane na teuma. Nyang keujeuet, ureuëng beuet kitab Jawa hana aman surah meunyoe hana muphom kitab Arab. Oh ban tabeuet kitab Arab, bertemu dua khatan kan teupeh bit lop hasyfah hingga khatan ureuëng agam seuteuntang deungon khatan ureuëng inong. Meunyoe tabeuet Jawa kan lagèe nyan kan, bertemu. Bertemu artinya tersentuh. Geusurah lam kitab Arab ka itamong khatan kana parot. Seuteuntang deungon khatan ureuëng inong, khatan ureuëng inong bahagian ateueh keumaluan ureuëng inong nyang geukoh watèe khatan. Ih, tapike, nyang ka abéh lôn ka lheueh, ka lheueh lôn surah. Bèk na lé nyang jak manoe gara-gara teupeh mantong hana itamong. Nyoe ka lheueh nyan, meusangkot keunoe, ka trok itamong, ka bertemu dua khatan bunoe, ka leupah hasyfah. Geumeusumpah teuk, "Demi Allah, han lôn wata' peurumoh lôn." Nyan hana geusuet na geukheun wata'. Nyan, peue ibarat nyoe? Wa kadza wat'un. Istidamah wata' bukan wata'. Hana geukheun. Nyang wata' dari luwa peutamong. Meunyoe ka u dalam, geumeusumpah sira. Hana peue laén. Hai ka geuwata', geumeusumpah, han geuwata'. Hana peue-peue. Berkekalan wata' bukan wata'.